bibilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ekyo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikete chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Uyake gimana indo mwanche morigiri ya Getembe TV Chinsa ni Ikomi chabona maragobe Jumapili engia na ukwa ni anonsi ya sore nano kwegena kwa nebu na kwa goa kire gwesembire na wewe koimanyire wetera umuroberio oburukanio yore to asimore na Mark Opi yabona Ekeonga Chinsa Ikomi chenga tere Nyaboga Wilson makori kura sensembire imanyire kabane to ikomwere. Mwanche muri Ekeonga Chinsa Ikomi togo chaka kurase kenyoru Kenya mechio tu eward ya nyako ibungi ya Kitutu Chache South county ya Kisii abwe se ya mate yomungi na Margaret Kemunto yeso kire na koboria abantu bonse bari babwato gwanchokuya kubakonya anene mono abarai konyora chibesa ange shiringi emilioni ose shiringi chiribu emyemo ero koira omwana bwenyinge yinyagitari yo rwalire amaiso ase myaka 5 na mabono wekera amaisayo ansire korota omochanda go kubokoro kyamunani arache go ukora jesa malita ngor kumagire tige muntu amaga akor kuweno bwanega ganyisai mwana uyo gano mucho koro no rwalite mamu mwabaka genda nere sobo amruwa mwabaka mazeli agacha bono mumuro yone tajite nera so mesukuru agakoro no mwana urwalira maisa nera agatama kagenda kamutiga ga bono mwana uyo arwalite angina tari guchande na temire ngenda chuakali pondeka na moretera nareta kende na mooria bono gakina chiro gotema bana baba subati nije mbwate nkosomi nenje bona ajiri kuligirira magana mutu timbuati ono gaki abanja abaraibaita bakena abanene mutari kwanja gaki mutororera amabira gaki umwana ono makogwa nitakoende skuru ochokobo umunyagitari umambia ochokobo mwalimu umambia ono gaki no botokumutiga nera chandike igabo marieta ngo kunfida maramba aya musota ngancho na sta somo chio wogoro wako na ko kwatini mechanda nembwate no mwana orwalita maiso orwalite
na namo ibolete che na nyorete karwari mwana agieta amagoko gwetera mwana uitari kororaka chiakaguna liko arwarite bakama koka agiete bono ngina tabwati kende tarwati magana mutwe na ikaransta anu mwana akorinda ezi nkotema ase ngonyara ngeri nanyora namwonye timbwati na bakorara igo tabwati nonye ngenta akorarera tabwati nonye ubukuma akoria bono na bachandikete gabo gaki abarai mwari gwancha gaki motororera amabira abakena abanene gaki motokonye gaki simoko nyara nentu gaki mwana otomokonye tari kende gaki togosaba amabira korwa ase muri timbwati kende nkoni nyumba kende gyonspi na ngoko na kende gyonspi ngorara inse timbwati mattress timbwati ketanda aboncha andikete nako gendera gokine nganyora arwarte rio kagendete kunya ko ukora rio katari kora na sanga mwire nyagitari anjo ngatumwa western akurwari inje twagenda rwari ona na tabire mwanja gonkonya onde bwensi omurayo onde bwensi oyo ndoje kurwa sando che kurwa ndoze abo moko gani monkonya namba yane 0794 39 56 03 0794 39 56 03 Mwanche murigereria togoska bosio nigo mubasorera gosirit koria rero murai bwensi ya Kenya moske daktari William Samoei Ruto abara amona barai basangerekana ase kanisa Jesus Winners Ministry igotoka ensemo ya Roysambu mucho Nairobi unenchira ya moyo gosasimana abakristo be kanisa yugo kwana mubasorera nigo murai bwensi abori abakenya bonse kwerikia insere muroberiosha unenchira ya moyo kweneke mnango chikonyara bara bobwene chinga kichiri bakogenda chinyagitari asa tebire ni serikali inse burai bwaye irachikwa kwa kanera kiroyo mo oli werikire ase umurobiri uyu ngane yo nigo yaigwo koboko no mugavara we county ya Nairobi Moske Johnson Sakajo yupo igonero enge ase kanisa yo Bwana sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu ndatembea na wewe. Pale nyuma bima ya afya Kenya hii ilikuwa ya watu wenye ajira na watu wenye uwezo, lakini sio wote wenye ajira na uwezo. Pengine hawana ajira ile ya kuandikwa kazi, ama pengine hata hawana uwezo mkubwa, lakini nimesema ya kwamba kila Mkenya sasa awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, atakuwa na bima ya afya, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Social Health Assurance SHA, mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Kwa kila mtu ambaye atajiandikisha kwa hospitali aseme ni hii, kama county napata pesa, whether utakuja ama utakuja ile insurance, ili wale ambao hawajiwezi kabisa wataweza kusaidika. Jameni, tafadhali kila mtu atoe simu yake. Nataka kuandikisha leo mimi mwenyewe. Toa simu yako. Kuna wale hawajajiandikisha. Wangapi wamejiandikisha? Are you sure? Wangapi hawajajiandikisha? *147 hash. Umesikia? *147. Mwanche murigerera chinga kechecho igati abarayi bari bayingeno murayi bwense ase kanisa yo nigo baburi abakenya bonse komusabera umurayi bwense erekone kyabunango nyoraro mokya anana mono wakera kokorera abakenya emagendo asabano bamutugi umurayi bwense ase gati amagendo ari aberega akora imeyense anana mono kurubora chipara kochaki bogachi bw'ikinyomba chense nabo igo okorika abarimu Rais William Ruto, kiongozi mkuu, unapenda watu wote pasipo kubagua, ukabila umekomesha. Tena sasa kitu moja, tumuunge rais wetu, mbele iko sawa. Kitabu cha Luka 11
14 mpaka 23 inasema, whoever is not with me is against me, and whoever does not help me to gather is helping me to scatter. Baba Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto are helping us to gather. Yeah, so Rais, wewe shikilia tu vile unashikilia, tunajua Kenya unaiongoza vyema. Na Mungu akujalie hekima na neema, uendelee kutuongeza. Na tumesema tamu ni ngapi? This country is in the right hands because I believe my president does not walk by sight, but my president walks by faith. Wakati tunahesabu hao mababa wa imani, tukiwahesabu mababa wa imani, mimi nitamhesabu huyu rais wetu akiwa mojawapo mababa wa imani. Your Excellency, we are praying for you. Sisi wenyewe ambao tumekuwa katika serikali wakati mwingine katika siasa, we have seen you have toiled. We have seen you are trying. Na watu wa Kenya, kwa sababu hatuna nchi nyingine ya Kenya, nchi ni moja tu, ningeomba vile Bishop ametuomba, tuombee viongozi wetu, tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee kanisa yetu, ili sisi wote tuende pamoja. Mwanche murigereria togoska boseni gamokonyi bomuraibwensi ya Kenya Moske Professor Pram Kithure Kindiki nere are imbeyensi ya Namibia aserit kuria rero amurana na basaikoro Kenya baribamete ase ense yo ya Namibia sakora igikara na barabu na kubaerera igatiaria osegatie mirobirere serikali ensi ya Kenya yabekire anene mono kurigeria abasae emibaga yemeremo Chinsa chaisiko Head of Protocol Office of the Deputy President. We are constructing 400 markets which we will hand over to county governments. Again, that is a process which is underway. We are doing ICT hubs, one per ward. That is one area where we are behind schedule, because we want to do 1,450, and up to now, the ones that are operational are only 272. Pillar number 4 is job creation. Every year, about between 800 and 900 young people leave school or college. The economy has been absorbing about 200,000 every year. We are staring at a crisis. At the moment, about 6 million young people do not have either jobs or income opportunities. We have 3 programs: Kazi kwa ground, Kazi mtandaoni, Kazi majuu. Those are our pillars for job creation, and we mean business. Mwanche Itasense ya siasa ni gavana mugavana we county ya Machakos Musubati wa Vinyandeti nere sokire na goteba muna barobuna bakamba ni gavana basira sekia makirikia gema ikikera osire na baikoyo aba Embu amuna ba Meru na goteba buna tibago chiwata no korase chikabire chisato asubona abori abakenya na barayibande bonse gotiga obokabira na kubori abakenya usimura yonde bwensi kweri kene kia makiri aiwete buna na kio anchite. Sisi hatugawanyiki, sisi tutakaa wote pamoja na tupatiane heshima. Na kama jamii, sisi ni neighbors, tujue vile tunaweza kuishi sisi wote pamoja. Kwa sababu wengi wako upande wetu na sasa hata wetu wengi wako upande wao. Na sisi wote ni wa Kenya. Maneno ya ukabila tuachie. Kwa sababu wale wanaongea maneno ya ukabila wakisema Wakikuyu na Wakamba, na tunasema tuachane na maneno ya ukabila, hao ni wakabila. Kila mtu anaweza kuingia kwa ile chama anataka. Unaweza kuingia kwa ile chama unataka. Kama Wakamba wameamua waingia kwa chama ya Ngema, haimaanishi wao sio wa Kenya. Wao ni wa Kenya, lakini ukiongea siasa ya Mkamba na Mkikuyu sasa unaanza kutuonyesha mgawanyiko wa Kenya, na sisi hatutaki mgawanyiko, na hawa watoto wetu hawajui mgawanyiko. Kwa hivyo acheni kutumia sisi kama wanasiasa vibaya, kuweka vitu zetu hapo. Mnaandika mavitu, propaganda zenu hata hazina maana, kuonyeshana tunasema ati hatuamini Wakikuyu. Kama nyinyi hamuamini Wakikuyu, tunawaamini.
tumewaamini. Kwa hivyo hiyo siasa mingi Mwanche morigereria togotigo korra nigo bono mujumbe be constituency ya Alego Usonga umoske Samuel Atandi nere amochiria barai kurwa Mount Kenya anene mono yokabiro mokonyi bo murai wensi Rigathi Gachagua na gote oseba maiga ya Rigathi goteba buna nigo barachi kubwatesia umoske Raila bosibo bochori bore bosia sebo na Atandi atebire ere osaba ntokoro Nyanza nigo bare maiga ya Ruto na bono ondete yorachi kubarusia ase serikali yobomo. Say that lately I have seen some leaders claiming that now they are ready to support Raila Amolo Odinga for presidency. There's a particular leader we impeached recently from the post of deputy president. I want to describe that man as behaving like a hyena. He is looking at Raila Odinga as a piece of meat that he should grab and eat. We want to tell him that when we wanted you to support us in the past, you never supported us. You said Raila Amolo Odinga is not electable, that Raila Odinga cannot be accepted by your people. Why are you now claiming that now you are ready to support Raila Amolo Odinga for president? That kind of political conmanship is what we do not want, and we are saying as ODM leaders that you will never sell us that kind of politics right now. Right now we are focused in the stability of the Republic of Kenya, and we are here to say that we are going to support William Ruto to ensure that the stability of Kenya is given prominence and that the country is stable for the benefit of all of us. Mwanche morigereria gwikiraga bunongo chigwikira mwere be Ekeonga Chinsa Ikomi asenchira yo bwengeri tukerere Jumapili omwere korenda yamuna yanda mange no chikanyora Chinsa ibera na Chinsa nyecho botuko bwarera no yominto Clinton ndigi ase enchira yo bwikira nchenga trini Nyaboga Wilson Makori cross ensemberi banyererio magaye chikamire twarengena Wilfred Matundra habira kariri nero genda takoneke muna chibiche chigana mariogi gwikira chire ase enchira yo bwikira ntonse moto akwaniri borigiri borobia ase merobia Getembe TV ekobwate bye bye tumbirane litkoria angya ase mesa Ekeonga Chinsa isana na ibere na Chinsa Ikomi. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwato etime tembo abo bago kolemirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberelie kende gensi uraganie bago teberelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumerang ayuare aye chigech emeronge tato asama mabati alia aye chigech emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchuyigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.